E zisteman, ou rankontre ou ankor dan nou dezyenm erdtan. E parey labitid, nou adres nou topik konversasyon, fer ou byen konfortab, nimero pour text pour form par ou kontribisyon, ou anvoy ou kontribisyon lo sa nimero, 288 89 89, 288 89 89, swa lo WhatsApp, swa lo text normal. Bonzour, medam e mesye, mon annan gran plezir ozordi, parey mon ti dir, pour nou koz en pti pe lo bann diferan loportinite ki Sesel i gannyen, an term training, an term scholarship, petet osi pour bann atlet e bann coach dan lemonn sports isi lokalman. Mon annan gran plezir ozordi pour entrodwir ou avek en manm ki form par National Sports Council. Sa se Msye Michel Savy, ki Corporate Affairs Officer. Michel, bonzour, konman sa va? Bonzour, mon tre byen, mersi. Travay eksitan, mon eksite pour travay. Bomaten, adrenalin in mont en pti gin, tou keksoz speed, speed. Mon'n fer ou en pti gin vit ozordi bomaten, en? Wi, mon krwar mon'n overtake en trantenn loto an desandan. Me mon kontan, bomaten mon'n mank lanmes akoz ozordi lafet Takamaka, e mon ti a kontan swet tou zabitan Takamaka en bonn fet parwasyal, me mon kontan pour dan Bonzour Sesel. Sa de semenn ki'n pase, mon'n ganny en pti flou, ozordi mon flou in ale, ti konnen mon pe vin dan Bonzour Sesel. In sov ou ozordi. All right. Michel, mon annan en kestyon ki toultan mon bezwen demande, akoz si mon pa demande, mon ganny problenm avek bann dimoun dan lakour. Dite, kafe, delo, Michel, konman Michel i konmans son lazournen, e ki ler Michel i konmanse? Ben, an zeneral, mon lazournen i konmans tre granmaten. Ben, pour sorti Takamaka, so ou bezwen bouz granmaten. I annan, Michel, la ou pe fer bann dimoun ki fer bann mim Takamaka riye la, en? I annan de posibilite. Swa mon ganny letan bwar mon dite bomaten, plito dite. Plito dite? Wi, dite avek dile, san disik. OK. Oubyen, mon annan mon termos tradisyonnel, mwan. Mon met mon dite dan mon termos. E an menm tan, ou desann ou bwar? Si mon pa, annefe, mon annan en termos avek en lanmok. OK. E mon lanmok i obor mwan, si mon pri dan trafik, mon bwar dite an desandan, be mon annan mon termos tradisyonnel, mon termos sinwa. Oh. E sa, mon bwar dite ladan, dan biro. Savedir ou anmenn ou dite sorti Takamaka, ou desann avek kot lofis? Efektivman, wi. OK, ou pa en dimoun kafe, savedir? Pa tro, mon bwar kafe, par egzanp, si mon regard spor aswar, si annan foutbol. Annefe, mon annan en cocktail ki mon servi, mon, kafe avek grape juice, pour anpes mwan dormi. Wait a minute, hold on en pti pe, nou bezwen vey sa zaksyon la. Hold, kafe, grape juice. Wi, me selman pa melanze, selman bwar li apar. An bwar li apar, sakenn dan son ver. Selman mon krwar ki i anpes mwan dormi. I anpes ou dormi? Me dimyel osi i anpes mwan dormi. Si mon bwar en kwiyer dimyel oubyen de kwiyer dimyel. Me selman an zeneral, mon pa pran tro bokou disik. Wi. Wi, wi. Ou bezwen veye. Wi, wi. Me si ou dir mwan delo osi, mon tre tradisyonnelman. Dan mon delo toultan i annan fey gro bonm oubyen limon. Ah bon? Wi, wi, sa ki enteresan, gro bonm, pardon, nou'n tonm en pti pe dan medsin tradisyonnel. Non, non, i OK, i OK, i enteresan. Sa ki enteresan, gro bonm, se ki i elimin delo. Si ou met gro bonm dan ou delo, i elimin delo dan ou, i fer ou elimin delo dan ou lekor. Ah, savedir ou pas byen. All right. So, vwala, nou'n aprann en pti keksoz enteresan ozordi avek Michel, dan distrik Takamaka, medam e mesye, nou bezwen repete sa, en. All right, Michel, Corporate Affairs Officer dan National Sports Council. Ki savedir sa? Annefe, apepre 2 an pase, Konsey Nasyonal pour Spor in pas atraver, konmans pas atraver en restriktirasyon. Sa restriktirasyon pe abouti la, an se moman. E nou ti santi ki ti mank en eleman partenarya avek en eleman korperasyon enternasyonal. E se la ki nou ti entrodwir sa seksyon. E annefe, dan sa seksyon, parey mon dir, i annan de konponan. I annan en konponan partenarya lokal, wi, avek tou bann lezot partener sportif, i kapab bann biznes, bann sponsors, bann federasyon osi, ki en partner kle, e tou lezot partner ki kapab enplike dan spor. E apre sa, konponan enternasyonal. Ozordi, i annan sa ki nou apel dan laspe modern sports diplomacy, oubyen diplomasi sportif. OK. Kot, parey dan nenport ki domenn, ou pa kapab fonksyonn ou tousel. Parey nou dir, no man is an island. E dan spor osi, sa i leka. Donk, ou bezwen annan bann partenarya for aletranze ki pou kapab siport ou dan ou devlopman sportif. Non selman pour sipor, me osi pour bann lesanz, pour bann lenvestisman, pour devlopman spor an zeneral. Donk, mon travay i konport de keksoz prensipalman. parey mon pe dir, partenarya lokal e relasyon enternasyonal. Nou ankor dan en faz kot nou pe konmanse, parski pa tro lontan ki nou'n met an plas sa seksyon, nou pe defini bann stratezi, nou pe met an plas bann partenarya. Me selman mon panse ki nou pe bouze pti a pti akoz sa domenn i en domenn ekstrememan enportan. OK, nou kas li an de, mon kontan. So, annou konmans avek lo kote lokalman, isi menm. Korperasyon isi ant bann federasyon e tou, ki mannyer sa i pe marse an se moman? Ki zot stratezi lo la? Ou konnen misyon Konsey Nasyonal pour Spor, se pour fer spor vin en laspe dan devlopman nasyonal. Setadir fer maksimonm dimoun partisip dan spor, pour ki spor i zwe en rol dan devlopman nasyonal e a tou nivo. Wi. Lo nivo ledikasyon, lo nivo lasante, lo nivo lekonomi, etsetera. Donk, lespri se ki en pep pli an bonn sante atraver spor, konman enn bann stratezi pour en pep osi ki pou pli prospere. Donk sa se gran stratezi. Donk i neseser dan sa ka pour anmenn otan partener posib pour fer zot partisip dan spor, enn pour nou byennet personnel e byennet pei, parey mon'n dir, me anmenmtan pour lasante spor, an term resours, ki swa resours imen, ki swa resours finansyel, etsetera. E ler ou koz lo partener, of course, spor pa fek konmanse Sesel, over the years, pe enport si zot ti annan sa departman, zot in bezwen annan bann korperasyon ki ti deza egziste ant bann federasyon e bann sponsors, akoz nou'n vwar, dan oparavan, spor ti egziste, ti pe marse. So, kwa ki fer li diferan ant lepase e lefitir? Kwa ki sa nouvo dinamizm ki zot pe anmennen, ki nou pou vwar evantyelman sa sanzman ki pe arive dan sport? Nou ti napa en selil dan Konsey Nasyonal pour Spor ki ti responsab sa laspe sportif. Donk nou ti vwar li neseser pour nou santraliz li atraver en selil kot ou annan en pwen komen kot tou dimoun i pase. Avan, savedir sakenn ti pe ganny en bout, pe fer sakenn son bout. Wi, wi, avan, ou ti napa en sistenm santralize, si ou le. Me la nou'n santraliz li, e donk mwan mon servi konman sa pwen kontak avek tou sa bann partner, parey nou pe koze. E ler ou dir mwan nou'n santraliz li, dan lepase ti sakenn en pti bout, e la parey ou'n dir zot in restriktire. Eski i pe marse so far? Mon konnen nou fek konmanse, me so far, of course, bann federasyon i la, zot i deza an kontak avek bann federasyon. How is it going? Konman federasyon osi pe apros sa nouvo sanzman? Wi. I en kominikasyon de kote. Annefe, mwan, enn mon bann misyon, mon bann lobzektif, letan mon ti vini, letan mon ti analiz sitiasyon, mon ti vwar pour dir sa mouvman trafik, si ou le, ant NSC avek, ant Konsey Nasyonal pour Spor avek federasyon, parfwa ti zis en kote. Donk, enn bann travay ki mon'n fer, se met an plas en pli bon kontak avek bann federasyon pour ki sa kominikasyon i ale retour. Mon pou donn en legzanp, en legzanp tipik. Letan mon ti konmanse dan sa travay, i annan zis sis federasyon ki ti reponn mon bann email. Lezot federasyon pa ti reponn. Ozordi, mon fek fer en pti analiz, akoz mon pe ekrir en rapor la. Mon fek fer en pti analiz, i annan apepre en kenzenn federasyon la ki mon an kontak avek preske lo en baz toulezour. E i annan sa laspe ale retour kot zot reponn bann kominikasyon. E i enportan sa. Petet pour bann dimoun ki dan lakour, Michel, ki kantite lenportans i annan kominikasyon ant bann federasyon e National Sports Council? Ben, federasyon i nou partener kle li. Federasyon ki organiz sport. Annefe, souvandfwa petet nou'n fer sa erer dan sa konsep. Konsey Nasyonal pour Spor pa sipoze organiz sport, li. Se federasyon ki organiz sport. Annefe, nou sipoze annan trwa nivo fonksyonnman. I annan minister ki li, i fer polisi, i evalye polisi, i fer bann rekomandasyon, e ki Konsey Nasyonal pour Spor i sipoze lo son kote, li anmenn sa eleman sipor. Fasilitater, petet? Wi, vwala, i sipoze fasilite, siporte. Me sa travay loperasyon toulezour, i travay bann federasyon. Donk, i absoliman enportan pour ki bann federasyon, e pour nou ed zot, pran zot responsabilite, pour ki zot organiz sport parey i fodre. E kot bann federasyon i annan defi, i annan difikilte, i devret osi nou responsabilite pour nou siport zot, pour nou empower zot. E ou sa dimoun ki dan sa pozisyon, annou evalye, fer en pti evalyasyon bann diferan federasyon. Eski zot ekipe pour delivre sa servis avek bann sportsmen e piblik an zeneral? Eski zot annan sa bagaz? Where are we at ozordi? Kot nou ti ete dan lepase, kot nou ete la dan prezan, e kot nou pe ale dan lefitir? Ki ou vizyon lo la? OK. Annefe, pour reponn ou kestyon dan de fason, i pa zis mon seksyon ki fer sa lyen avek bann federasyon. Nou anmenn en eleman sipor avek bann partner epi lo nivo enternasyonal. Nou annan nou seksyon High Level Sports ki travay plis avek bann federasyon. Me annefe, tou bann seksyon dan Konsey Nasyonal pour Spor i annan en lyen direk ou endirek avek bann federasyon. Non, nou santi ki i annan serten difikilte. Si ozordi nou pe koz bokou lo sa size, i annan serten difikilte. Mon krwar nou'n tann bokou koze dan bann semenn ki'n pase lo difikilte ki bann federasyon i annan. Me sa i en fakter kle si nou le ki sport Sesel i sanze. Fodre bann federasyon, zot pran zot responsabilite. Mon pa pe dir zot pa pe pran zot responsabilite la. Me sa ki mon pe dir, se ki zot devret fer sa ki zot sipoze fer, e kot zot annan difikilte, nou, lo kote Konsey Nasyonal pour Spor, nou bezwen siport zot, swa lo kote resours, oubyen lo kote formasyon. Mon krwar formasyon i en laspe tre, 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 tre enportan. E ler nou koz lo bann loportinite ki bann kooperasyon antre nou isi avek enternasyonal, i annan. Ki bann loportinite ki vreman bann federasyon Sesel pe gannyen avek sa bann lorganizasyon? E petet, annou konmans avek konbyen lorganizasyon enternasyonal ki, an se moman, Sesel pe partener avek? OK. I annan diferan lorganizasyon. Wi. Mon panse pli gro, se Komite Enternasyonal Olenpik. E anba progranm Solidarite Olenpik, i annan plizyer atlet an se moman ki plase aletranze e ki pe train pour Olenpik Paris, e evantyelman Olenpik Los Angeles. Nou annan bann lorganizasyon rezyonal. Par egzanp, mwan, Sesel, mon osi, mon pa'n dir sa o konmansman dan lentrodiksyon. Mon osi reprezantan Confeges avek CJSOI. E avek Confeges e CJSOI, sa i vreman enn mon pti baba dan Konsey Nasyonal pour Spor. Nou benefisye atraver plizyer formasyon, ki swa lo nivo formasyon pour bann administrater sportif, pour bann lantrener, oubyen pour bann atlet, e osi atraver CJSOI. Donk, si ou le, lo nivo, kapab lo nivo mondyal, oubyen lo nivo rezyonal, nou annan plizyer partenarya avek diferan lorganizasyon e kot nou benefisye. Me parey mon ti dir ou lot fwa, parey mon ti dir ou taler, pardon, nou dan en faz inisyal, wi, kot nou pe devlop bann partenarya. E annefe, mwan dan mon travay, mon diviz sa dan de kategori. La nou'n koz sa ki nou apel korperasyon miltilateral avek bann lorganizasyon, bann diferan lorganizasyon. Me i annan osi ki nou pe travay bokou lo la an se moman, korperasyon bilateral, ki vedir pei par pei. Donk, enn bann misyon ki ki mon annan, se pour rankontre bann anbasader, rankontre bann reprezantan bann pei, kominik avek zot par email, pour nou dabor etabli sa partenarya. E an se moman, par egzanp, en gro travay ki nou pe fer, se rod plasman pour nou bann atlet o nivo dan bann pei etranze, sirtou dan bann klib. Wi. I pa en travay fasil, me selman i enn nou bann stratezi, parey ou'n tande, enn nou rev, se pour ganny en premye meday olenpik. Donk, enn nou bann stratezi, se pour nou export nou bann atlet. Sa nou panse i tre enportan, plas bann atlet dan bann klib aletranze. E i annan en gro travay ki pe fer an se moman avek diferan pei, nou an kontak lo en baz toulezour avek diferan pei pour nou kapab fer sa perse. Byensir, nou'n ariv lo meday olenpik, pour nou ganny sa meday olenpik, i annan diferan stratezi, pa zis sa. Wi. Nou bezwen demokratiz spor, fer tou dimoun ganny akse, tou dimoun ki anvi ganny akse avek spor. Nou bezwen devlop spor lo laspe kominoter, nou bezwen devlop grassroots, fer tou manrmay zwe. Nou bezwen devlop youth sport, sport lazenes. E la kot bann federasyon i annan en gran rol pour zwe. Mwan, par egzanp, mon ti a kontan war dan foutbol, par egzanp, toultan mon'n lager pour ki i annan sanpyona pour bann zenn ki nou pa ankor kapab met an plas. Donk sa, se laspe tre, tre enportan. Nou bezwen export nou bann atlet, parey nou dir. Nou bezwen osi al dan dyaspora. Wi. Setadir al dan bann, en travay ki personnelman mon pe fer an se moman la, se fer en resers pour war lekel bann atlet Seselwa ki pe evolye dan bann diferan klib aletranze. Par egzanp, mon kapab donn ou de trwa legzanp. Par egzanp, dan foutbol, an se moman, i annan en goalkeeper Seselwa, Anakura, ki pe zwe dan Milan AC. Me in ganny prete avek en klib Portige, en klib dezyenm divizyon Portige. I annan Carlos Simeon ki pe zwe dezyenm divizyon Langleter. An se moman la, i annan en zenn Seselwa ki annan zis 15 an, mon pa pou dir son non, ki dan lakademi Milan AC, e Chelsea i annan lizye lo li. Donk, me selman, probableman, nou konnen parey legzanp Mike Mancienne, wi, si zot ganny sans zwe dan zot pei ki zot in ne oubyen dan zot pei d'adopsyon, zot pou pran sa konman premye opsyon. Me selman si zot pa ganny en call-up dan sa pei, arive en serten laz, evantyelman zot kapab zwe pour Sesel. Donk, nou lizye i lo sa bann dimoun. E mon krwar sa laspe plasman aletranze, dyaspora, i tre, tre enportan akoz zot ganny sa kiltir depi zenn. Enn nou bann problenm se ki petet nou bann atlet i ganny sa exposure tro tar. Wi. E zot in fini devlop en move kiltir, e letan ou ariv laba pour al adapte avek en nouvo kiltir. I tou en sanzman sa, en, Michel? Diferan. Wi, mon donn ou en legzanp. Isi, laplipar lekip isi i antrenn 6 erdtan par semenn. OK. 2 erdtan, trwa fwa par semenn. Me laba, ou antrenn 6 erdtan par zour. Wi. E parey ou travay, ou anploye avek sa klib. Isi, petet nou annan tandans pour manz en gro lasyet diri toulezour. Laba, kantite manze ki ou manze i peze. Wi. Donk pour ou adapte. I annan serten zefor ki pe fer, par egzanp, dan foutbol, mon apresye zefor ki mon zanmi Osama pe fer pour donn bann foutboler exposure, me selman mon panse ki zot al en pti pe tro tar, ki difisil. Zis pour donn ou en legzanp. Wi. An se moman, mon krwar nou deza, nou'n tande resaman, dan aktyalite sportif, i annan en Morisyen ki pe fer tre byen, sprinter Morisyen ki pe fer tre byen aletranze, ki'n clock, mon krwar, 10:20, wi, 10:20 dan 100 met. Wi. 19:89 dan 200 met. Sa i bann performans, top performans mondyal. Be lontan, i pe train Nancy, an Frans. Annefe, son klib i apel Nancy Métropole. E menm, i Morisyen, me menm bann Franse, an se moman, zot pe konsider li konman Franse. OK. E letan zot koz lo, zot pa koz ou lo li konman Morisyen. Zot koz li konman Franse. Donk, me selman, zis pour donn ou sa legzanp, ki si ou ganny sa ben sportif boner, wi, ou annan sa posibilite pour perse. Me i absoliman enportan ki boner. Mwan, mon krwar an se moman, si nou bann atlet ki nou pe donn zot sa exposure enternasyonal, nou pe fer li tro tar, nou pe fer li pli boner. An menm tan, zis pour mwan fini lo sa pwen, taler mon'n koz lo bann stratezi sportif. I enportan ki nou annan bann lekol sport, bann sant formasyon. Sa nou bezwen devlope a lavenir. Nou bezwen annan bann lakademi ki pran bann zanfan. Me petet kestyon, akoz ki toultan nou vwar zis foutbol ki pe ganny lamazorite loportinite? Nou annan bann atlet ki pe fer fraka lo kontinan Lafrik, lo enternasyonalman, dan laboks, dan badminton, nou'n vwar, dan weightlifting, nou'n vwar, lo kote, menm lo kote high jump, nou ti vwar bann atlet ki ti pertinan Sesel, ki nou ti annan lespwar pour ganny meday Olenpik, me la nou pe toultan nou vwar kot foutbol i topik konversasyon, nou bliy bann sport endividi, kot sa bann dimoun in fer bokou, bokou pour nou pei. Me mon pa tro krwar nou bliye, petet bliye i pa lemo apropriye. Me selman, eski zot ganny menm loportinite pareyman ki tim foutbol, oswa tim volleyball, oswa tim basketball? Wi, be mon panse zisteman, pour retourn ankor a mon largiman pli boner, fodre bann federasyon osi zot sezi bann loportinite. Probableman, an se moman, si ou pe dir mwan pour dir foutbol pe donn loportinite plis son bann foutboler. Dabor, annou mazinen pour dir foutbol i sport nimero 1 Sesel, foutbol ki atir plis atlet. Me eski i anmenn kantite performans a la oter? Wi, me selman, nou bezwen fer sa distenksyon ant sport kolektif ek sport endividyel. Nou, konman mon panse, konman en pti pei, so nou rather focus lo konman en pei zil. Non, i pli fasil pour nou ganny pli bon performans, mon panse, dan sport endividyel. Me nou deza pe ganny li endividyelman. Akoz dan sport endividyel, ou kapab annan en atlet ki son nivo i kapab evantyelman vin par lao lezot. Dan sport kolektif, i pli difisil pour ganny en lekip dan sa pti popilasyon ki nou annan dan kalib rezyonal oubyen mondyal. Me selman pour retourn lo kestyon. Mon panse ki an se moman, lo kote foutbol, e petet zot sanse osi ki lo zot kote, zot annan dimoun ki kapab fer sa travay, ki pe fer sa zefor pour kapab rod posibilite pour bann atlet aletranze. Mon panse pli gro focus an se moman, se pour fer zot vin profesyonnel. Petet la nou pe fer en pti erer, mon krwar nou devret rod plis loportinite pour plas zot dan bann sant formasyon. E pour bann lezot sport? Me bann lezot sport osi, mon krwar pour dir bann federasyon osi devret fer sa zefor. Savedir ou pe dir mwan, nou pe fer, an se moman nou pe fer sa zefor, parey mon pe dir ou, e sirtou dan perspektiv meday Olenpik, dan diferan sport ki nou'n idantifye, kot evantyelman nou kapab ganny meday. Eski i annan bann ki ou le nonmen ki zot in idantifye? Wi, i annan laboks, i annan atletik, i annan naze, i annan weightlifting, i annan judo, apre bann sport delo, prensipalman. E an se moman, parey mon pe dir ou, nou, lo nou kote, i annan en gro zefor ki nou pe fer avek nou bann partner aletranze, e i annan serten retonbe pozitif ki nou pe gannyen, bann larepons ankourazan, kot evantyelman nou kapab plas serten sa bann atlet. Be akoz, me selman parey mon pe dir ou, pa neseserman i en keksoz fasil, akoz sa bann partners, zot osi, zot annan zot bann legzizans, zot osi, zot annan zot bann azanda. E ou, dan sa travay, ou bezwen tre tactful. I en travay diplomasi, finalman, e ou bezwen konnen ki mannyer ou kapab et konvenkan, finalman, pour ou kapab ganny sa rezilta. Annefe, mon annan en kestyon, Michel, ki'n antre, ki'n demande, ki'n dir oparavan, atraver bann benefis ki ti ganny kolekte atraver taks, sport ti ganny bokou sponsorship. E la, sa in ganny retire. Ki mannyer sa in enpakte lemonn sport isi? Wi, mon panse definitivman in enpakte. Mon panse, a en moman, mon panse, akoz mon manage osi team sport, apard mon travay dan NSC. A en moman, ti annan 200% rebate. E donk sa ti ankouraz bann biznes pour envestir dan bann lekip. Mon panse, wi, letan sa in arete, i menm bezwen. Gouvernman osi i vwar son bann stratezi fiskal an fonksyon lafason ki lekonomi pei i evolye. So, donk, in bezwen annan en rezon pour li arete. Be an se moman, sa pe ganny revwar. OK. E i annan plizyer keksoz ki pe ganny revwar. E donk, i annan en nouvo, par egzanp, nou pa petet pou al ladan an detay, i annan en nouvo NSC Act ki probableman byento pou vin lalwa. E i annan bokou keksoz ki pe ganny revwar. E sa, Kote sponsorship sirtou? Sa kote sponsorship, i lo latab, wi. Mon panse, mon pa pou al ladan, akoz i pa mon domenn, me selman mon krwar i annan serten desizyon ki'n fini ganny pran e ki byento nou pou war en solisyon pour sa. Eski sa bann mezir ki petet ou'n ganny sans pour vwar en pti pe bann restriktirasyon ki pou arive, ou'n koz lo restriktirasyon dan NSC, ki mannyer pe enpakte NSC internally sa? Sa bann sanzman? For the good, eski tou dimoun i on board, ousinon i annan ki, in view ki nou'n sitan lontan, nou annan en serten mannyer, en serten fason, nou mindset, en serten fason ki nou annan en pti pe rezistans. How is internally in-house en pti pe la, Michel? Non, me definitivman, i pou byennet lorganizasyon. Non selman pou byennet lorganizasyon, me selman ou bezwen vwar sa portre pli larz, i pou byennet sport Sesel, i byennet lazenes Seselwa. Dan tou sanzman, ou pou ganny rezistans. Se pour sela ki mwan toultan mon dir ki fodre nou fer dimoun konpran sanzman avan tou. Wi. E mon panse sa sanzman zeneral dan pei, sa sanzman i pa zis dan sport, i sipoze zeneral dan pei. Petet nou pa'n fer dimoun ase konpran akoz ki nou bezwen sanze. Donk, mon panse wi, dan NSC, i annan en pti pe rezistans. I annan dimoun ki anvi, ki probableman anvi gard sa status quo, oubyen dimoun i deside, dimoun i regarde, i dir, be nou pa pe fonksyonn byen akoz nou bezwen sanze. Pa neseserman nou bezwen fonksyonn byen. E sanze, definitivman, mon krwar nou bezwen sanze. Me sa i pa zis dan domenn sportif. I an zeneral. I an zeneral. Si pour mwan fer en pti gin politik, mon pa anvi al ladan, me selman, i annan en nouvo gouvernman, e sa nouvo gouvernman in ganny elekte lo en tiket sanzman li. Donk nou bezwen anmenn sa sanzman ki, E en nouvo gouvernman, en nouvo stratezi. Wi. Me an menm tan, mwan mon krwar nou pe al tro dousman. Mwan mon krwar i annan sanzman ki nou ti'n devret fer pli vit. E dan domenn sport, right now, i annan sanzman ki nou kapab fer ki pou enplimante for the better? Wi, definitivman. Kwa ki pe anpes sa bann sanzman arive? Ben, kekfwa i stratezik, kekfwa nou panse ki fodre nou pa prese. OK. Pa dan en sitiasyon, konmdir Franse, sa pas ou sa kas. Wi. Donk, fodre nou fer li dan en fason smooth, si mon servi sa mo angle. Wi. Me selman an menm tan, parey mon pe dir, lekel ki fer sanzman? Dimoun ki fer sanzman. Wi. E pour ki dimoun fer sanzman, bezwen konpran sa sanzman dabor. Petet i annan en ledikasyon, en sansibilizasyon ki nou ti'n devret fer o depar. Pa zis dan sport, me zeneralman. E petet ki nou pa'n fer, e petet ki pe ganny fer pti a pti, pour ki dimoun i konpran. Konmdir, eventually. Wi, wi, konmdir Sonny Morgan, sanze, tou i sanze. Nou bezwen sanze. Ou sante tou. Michel, kestyon ki antre, morning Sylvie and guest, ask Michel if he knows that sport in Seychelles is moving slow 'cause the setting is not lively and sportsmen are not up to it after COVID, it's becoming boring. Ki ou persepsyon lo la, Michel? Pa toutafe dakor. Pa toutafe dakor, OK. Non, akoz bann sport in relanse. Wi. E nou vwar bokou leksitasyon, bokou langouman dan bann domenn sportif. Nou vwar en nouvo dinamik. Dan foutbol, par egzanp, foutbol in relanse, bann spektater in retournen regard basketball ozordi, i annan bokou, bokou animasyon, bokou leksitasyon. Me selman, an menm tan, mon ti'n deza reponn kestyon sa madanm pour dir li, definitivman, sorry, mon pa konnen si en madanm, si en msye. Pour dir li, pour dir nou devret kapab al pli vit. Me selman, akoz si ou analiz COVID, COVID in anmenn en kantite retar. Mwan, mon konn sportman, i annan sportman ki personnelman mon ti travay avek, ki personnelman mon travay avek, ki avan COVID ti pez 75 kilo, post-COVID in pez 120 kilo. So, donk, zis pour donn ou en legzanp, e bokou sa bann sportman, zot pa ankor retourn lo zot meyer nivo, menm dan zot meyer leta fizik e mantal, aktyelman. Donk, definitivman, wi. Me selman, mon krwar nou post-COVID la. Wi. Nou bezwen met COVID deryer nou. We need to move on. Si nou kontinyen regard COVID dan laglas, COVID pou kontinyen ant nou. Donk, fodre nou pa regard dan laglas, e fodre nou fikse lo nou bann lobzektif. Michel, kestyon enteresan ki'n antre, nou'n koz lo bann federasyon ki petet pa proaktiv pour fer le neseser, e sa, annan de ler, i anmenn bann missed opportunities pour bann atlet ki dan sa bann federasyon ki pe perform a la oter. Ki arive avek sa bann atlet? Si zot, zot santi sa federasyon pa pe execute to the standard, e zot fatige lager avek sa federasyon, malgre ki zot konnen i pa pe fonksyonnen, i still menm dimoun ki ganny elekte tou lazournen, ki arive dan sa ka? Eski en atlet i kapab vin direk kot NSC dir, "Listen, mwan mon anvi al pli devan, eski i annan scholarship, eski i annan training, eski i annan keksoz ki mwan mon kapab gannyen konman en atlet Seselwa e non pa atraver federasyon?" Wi, non, me mon panse ki etikman, toultan ou bezwen pas atraver federasyon. Wi. Me selman, i annan ka ki nou dan kontak direk avek bann atlet. Mwan, personnelman, lo nivo mon travay, mon pa pou manke pour pas atraver federasyon. Wi. Me selman, i annan konversasyon ki kapab ganny fer lo en baz direk avek serten atlet, me selman sa federasyon, toultan, i ganny tenir okouran. Mon panse ki sa problenm i plis en problenm entern federasyon. E ki arive si en federasyon pe blok en atlet? Mon pa konnen si sa i egziste. Mon pa konnen si annan federasyon ki blok atlet. Mon pa krwar i zot lentansyon, si sa i arive, petet, mon pa konnen, petet i arive, me selman i pa entansyonnel. Mon pa pou Internal politics? Montre ledwa. Annan de ler parfwa i en pti pe tro bokou dan bann federasyon. Wi, me se pour sela ki mon panse ki bann federasyon, zot bezwen en serten empowerment, parey nou dir. Nou bezwen form bann federasyon. Mwan, sa ki mon panse, bokou federasyon i annan defi lo nivo resours imen. E petet taler ou'n dir en keksoz, ou'n dir kekfwa menm dimoun i ganny elekte toultan. Petet bann federasyon i ganny elekte dan en fason tro demokratik, ki nenport ki i kapab ganny elekte. Kekfwa i devret annan bann kriter, standar, pour kapab, bann standar etabli pour kapab ganny elekte lo en komite egzekitif. Me selman mwan, mon panse ki NSC, nou, sa ki nou kapab fer, se donn formasyon bann manm federasyon. Eski zot pe fer sa? En lide ki mwan mon annan, wi, nou'n konmanse byen resaman, atraver kontak ki Minis Zialor ti annan apre son vizit Cyprus. Wi. I ti anmenn sa madanm ki sorti dan en lorganizasyon Cyprus ki parey en pti pe, ki parey NSC. Wi. En pti pe ekivalan nou NSC. E sa madanm ti vini, ti donn bann talk avek bann administrater sportif, avek bann federasyon. Me selman mwan, mon panse ki i neseser ki nou fer sa vin en lenstitisyon dan li menm, kot nou formaliz li. Wi. Par egzanp, mwan, en lide ki mon annan, mon pa'n tro, mon diskit sa avek serten dimoun. Mwan, mon krwar ki nou devret align bann eleksyon tou bann federasyon, wi, fer zot ansanm. OK. Si bann federasyon i ganny elekte pour 2 an, i annan menm i ganny elekte pour 4 an. Petet tou eleksyon i ganny fer en serten zour. Wi, e pa neseserman serten zour, me selman dan en serten peryod letan. Wi. E di moman ki zot in ganny elekte, donn zot lenformasyon. Sirtou bann main office bearers, bann chair, bann prezidan, bann trezorye, bann sekreter, bann sekreter zeneral. Mon panse napa nanryen ki anpese. Mon panse nou devret kapab fer li. Akoz ozordi nou santi ozordi pour dir i annan en mank. Wi. E sa mank nou tou nou devret travay pour nou konble li. Wi. E bann federasyon lo zot kote, zot osi pour zot kapab, eskiz mwan, mon servi sa mo angle ankor, pour zot kapab empower zot lekor. E nou osi lo kote NSC pour nou donn sa sipor e fer bann federasyon vin pli for. Akoz, ankor mon repete, se bann federasyon for ki pou anmenn sanzman, ki pou anmenn devlopman spor. E lekel bann, petet, mon pa konnen si ou pou anvi nonmen, lekel petet bann federasyon ki, petet bann lezot federasyon ki kapab pran legzanp lo la pour ganny sa direktiv ou sinon sa vizyon of what they could be? Federasyon foutbol i en bon legzanp. OK. Wi, federasyon foutbol. Pa en pti pe bias la, non? Non, mon pa bias. Federasyon foutbol in fer li otonom, wi, avek en biro ki fonksyonnen, avek son staff. Petet, sa. Eski petet akoz zot ganny bokou bann led finansyer enternasyonal? Se sa ki dan lespri dimoun la, ki pe tik, zot pou dir foutbol. Foutbol i ganny plis sipor finansyel, par egzanp, avek FIFA ou avek CAF, etsetera. Me selman sa ki enportan, se ki zot in met an plas sa striktir pour zot lorganizasyon marse. Taler mon ti dir ou, nou pe al en pti pe dan nou zafer entern, nou pe al en pti pe dan lakwizin. Me selman, taler mon ti dir ou, o komansman, ti annan zis sis federasyon ki ti reponn mon mail. E foutbol i enn parmi. Me selman mon santi ki foutbol pa bezwen reponn mon mail li, akoz foutbol i kapab fonksyonnen lo li menm. Me selman, nou annan diskisyon, konsiltasyon, ki swa lo en baz ofisyel, bann meeting, par egzanp, la dan kad CJSOI, nou zwenn foutbol ase souvan pour nou met an plas bann stratezi, oubyen lo en baz semi-ofisyel, ou kot nou zwenn, nou annan enteraksyon toultan. Me selman pour reponn ou kestyon ankor, mon ensiste, foutbol i en tre bon legzanp fonksyonnman. Lo kote NSC, Michel, nou'n koz lo bann training, nou'n koz lo bann, menm osi posibilite bann scholarship ki zot gannyen atraver bann lorganizasyon enternasyonal. Eski sa bann lenformasyon i a la porte tou kote i ganny mete ki bann federasyon i ganny akse avek, e eski lo zot website NSC i ganny mete ki nenport ki ki war i kapab ganny akse avek sa lenformasyon e rezerv son plas pour li, pa, ou sinon kontinyelman nou ankor pe fer li atraver email ki ganny anvoye dan bann diferan. Mon panse nou devret fer en pti pe plis. Mon panse nou devret pli ouver, pli transparan. Wi. NSC osi, pa tro lontan pase, nou'n rekrit en communication officer, ki nou tou nou konn li byen, Msye Guy Ligeant, ki kale dan zournalizm e ki osi kale dan spor. E Guy li pe fer en gro travay lo nivo difizyon lenformasyon. E an servan medya tradisyonnel, wi, parey televizyon, radyo, lapres ekri, me osi an servan medya sosyal. E kot i poste bann lartik, poste lenformasyon. Petet nou devret agrandi. Me plizoumwen bann keksoz ki'n fini pase. Rather ki mon pe dir, parey nou pe koz lo proactiveness pour bann federasyon, akoz si vi ou konnen tel training pou ganny fer, whatever, sa lenformasyon pa senpleman ganny mete lo zot website kot nenport ki i annan akse avek sa bann lenformasyon. Non, me mon krwar nou tou nou devret fer en zefor. Nou devret sorti petet dan sa fonksyonnman tradisyonnel ki reste dan kad miray nou biro. E, par egzanp, pour Guy li kapab transmet lenformasyon, fodre nou donn li lenformasyon osi. Wi. Donk petet i demann en zefor kolektif pour ki nou tou nou kapab difiz lenformasyon e pour ki sa lenformasyon i kapab difize lo en nivo nasyonal. Eski NSC i demann sakouy li en pti gin, konmsi parey granmoun i dir, mon sakouy ou, mon relev ou en pti gin, mon tir ou dan sa sonmey, pour nou konmans leve travay ouswa pour al lekol, parey nou dir? Be spor i dinamik, ou pa fer spor an dorman. Wi. Be donk, toultan i annan sa nesesite pour sakouy ou, resakouy ou. Wi. E se pour sela ki, an se moman, nou parey, nou pe remet an plas, parey nou'n dir, bann nouvo stratezi atraver restriktirasyon ki nou'n fer. Mon annan lopinyon ki dir NSC i demann en reshuffling. Be reshuffling nou pe fer, parski i annan restriktirasyon. Reshuffling pa menm dimoun, reshuffling diferan dimoun ki pe ganny ranplase, bann ki petet pa santi zot nepli annan pour donnen, e pa pe fer zot louvraz, retire, akoz deor nou vwar enternasyonalman, if you're not doing the job, you get sacked. Ebyen, sa i en desizyon gouvernman. OK. Sa i en desizyon gouvernman. Me selman, vizyelman, si dimoun i regarde, ozordi la, i annan bokou travay ki pe ganny fer. Par egzanp, o nivo bann lenfrastriktir, ti annan bokou kritik ki bann lenfrastriktir i merit amelyore, gran amelyorasyon, e bann dispozisyon in fini ganny pran pour amelyor bann lenfrastriktir. Petet kekfwa mon ava aksepte ki nou en pti pe an retar, me selman mon panse ki an se moman nou pe make up for it. Nou lo bon track, wi. Mon annan en dernyen kestyon, lo kote, petet, ki nou'n koz lo korperasyon avek federasyon, me korperasyon, parey nou'n koz lo lasante, i enportan, nou'n koz lo formasyon dan bann distrik, i enportan. Petet, mon pa konnen si pour dan ou seksyon, petet ki relasyon NSC i annan petet avek bann minister kle ki provide sa bann tel. Parey training pour lo kote lasante, training lo kote pour grassroot, pour local government, pour dir nou, sa i bann resours ki nou annan available dan nou distrik. Eski i annan sa dinamizm, sa kominikasyon? La ou pe tous sport pour tou, oubyen sport kominoter. Wi. Be i annan en seksyon dan NSC ki tre dinamik an se moman. Petet en zour nou devret envit Msye Francis Remy. Wi. Mon panse i tann mwan. Msye Remy, nou pe esper ou pour vin lo Bonzour Sesel pour koz en pti pe lo community sport. Mon krwar i enportan, e an se moman, i annan en redinamizasyon unit sport pour tou, pour agrandi son scope travay, pour ki i tous non selman sa, petet sa porsyon popilasyon ki ti pe touse avan, me pour ki vin pli zeneral e osi non selman al dan sport pour tou dan son laspe lwazir, me sport pour tou, pour vreman devlop sport kominoter, pour fer sa sport kominoter evantyelman vin sport konpetitif. Donk, i annan en gro travay ki pe fer aktyelman, mon konnen. Msye Remy, an se moman, nou travay tre, tre pros ansanm, mon konnen travay ki pe ganny fer. Nou look forward pour rankontre Msye Remy. Michel, any last word ou anvi dir avek ou bann key stakeholders ki ou travay avek e manm piblik an zeneral? Be, spor se lasante. Lasante i konsern nou tou, parey nou toultan dir. Be donk, spor osi, i konmans, i devret konsern nou tou. E menm spor i pli for ki lasante. Mon ti annan en profeser ledikasyon fizik. Wi. Annefe, letan mon ti pe fer mon formasyon pour mon vin en ansenyan ledikasyon fizik, mon ti annan en profeser franse ki apel Msye Nicolas Spinato. Mon kapab nonm li. Bokou bann PE teachers ki konn li, wi. Wi. Msye Spinato toultan ti dir nou, olye ki ou konstri de lopital, konstri en stad avek en lopital. Akoz si ou konstri en stad, i pou fer ou pa bezwen de lopital. Pa bezwen petet ni menm en lopital. Donk sa ki mon pe esey dir, se fodre nou met sa laksan lo spor pour nou vin an bonn sante konman en pep. E sa, i pa travay zis Minister Spor, i pa travay zis Konsey Nasyonal pour Spor, i pa travay zis bann federasyon. Finalman, i travay tou dimoun. Nou, nou pe fer en zefor pour nou apros bann partner, parey nou pe dir, me selman fodre ki sa kominikasyon i al dan de sans, e ki nou tou nou zwenn kanmarad. I annan bokou kritik lo sport Sesel aktyelman, wi, me pour nou rezoud problenm sport sosyal, fodre nou tou nou enplike. A vwala, Msye Michel in dir, fodre nou tou nou enplike, bann federasyon zwenn avek NSC, fer le neseser, kominikasyon i kle pour devlopman e epanouisman spor dan Sesel. Medam e mesye, sa sete nou topik konversasyon pour ozordi.